Hörðu, svo er eftir þess að vítaspyrna undir rauða spjald, þá var þetta einhvern veginn aldrei spurning í dag. Já, við fannst við mæta bara vel til leiks, vel undirbúnir. Við séum hvað við höfum að gera og við sem að hákamið talið koma til villisir í leikinni sem við gerðum. Eftir að þetta var víti og rautt og við náum að skora 1-0, þannig að það var aldrei spurning. Hvernig varstu liðið verið að spila þetta? Mér varstu bara að spila vel. Við varum gott að ganga vel með manna. Þeim að pökku mikið kringu teginn. Það var díla ágætlega fyrirgjafir, en ég varstu að vera að díla vel út á velli og frábært að geta haldið heim í dag. Það hefur auðvelt svona dettið eitthvað kærlusi, en því heldur svona, já, svipuðum dampið bara allan leikinn. Já, en það er svona leikjum þegar maður kom út á að tvö og svona dött yfir og þá þurfum við að halda fókus í öllum leiknum og við gerum fastum við að gera það vel í dag. Þú klikkar á vítaspyrnu í eigum en þú varst ískaldur að fara aftur á punktin í dag? Já, við varum að klikka til að vítum við byrjum mótsið þetta stígur upp og þetta skóra vítið hann. Þú eðaðist aldrei? Nei, ég var alltaf að fara að skóra þessum. Þeir eru komnir áfram í næstu umferð og það leitur bara að vera jákvætt, svona bikarævindir geta búið til hættingsstemningu. Já, ég meina bikarna, það er styrsta leið bikar, styrsta leið Evrópukeppni. Það er það sem við viljum vinna, vilja vera í Evrópukeppni og vinna bikar og sjálfsögðu og bökum við bikarna aðra.